Malem kagak pulang. Apa dia nginep di Gunung Sindur ya, rumah emaknya? Ah, mendingan ke rumah Bang Nurdin deh. Mudah-mudahan dia masih di rumah dan ke kebon. Astagfirullahaladzim. Tolonglah. Tolong! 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 Bas, kayaknya ada yang minta tolong tuh. Ayo kita bantu. Oke, oke. Tolong! Mas Allah, kenapa Pak Romla nih? Mal, Saya meninggal dari semalam kayaknya dia nih. Ya Allah. Ayo kita bawa ke rumahnya. Ayo dah, ayo dah. Kita simpan. Allah Akbar. Bang Nurdin. Mas Allah. Bang. Bang Nurdin. Kenapa, Bang? Kenapa, Bang? Gue dirampok sama si Markum, anak buahnya si Burhan. La ilaha illallah. Bang. Bang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bas. Lu ke rumah Pak Ustadz, Bas, sekarang, Bas. Tolong lu cari Pak Ustadz, Bas. Baik, Bang. Ini saudara kita, Bas. Baik, Bang. Bang. Bang Nurdin, Allah, Bang. Kenapa jadi begini, Bang? Ya Allah, Bang. Masya Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bang Nurdin, Bang kasihan banget. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Marni mana ya? Adiknya Nurdin. Saya di sini Pak Ustadz. Bang Nurdin, Abang. Marni, yang sabar ya. Ini ujian lu. Ya, Marni, ini semua gara-gara perbuatan laki lu, tau nggak? Masya Allah, jangan suuzon dulu. Ayo Bang, coba ini digeserin. Bang Wani, Bang Bob, Bang Komar, Bang Bob, tolong dipindahin kemari. Allah. Tolong yang lainnya Jaka kemana ya? Dicari dong. Bang Oni, ponakan ayah mana si Jaka, Bang Oni? Gua kagak tahu, Mardi. Ya udah ya, gua cari ponakan lu. Wok, antar gue, Wok. Ayo. Pak Ustadz, ini mau dimakamin di makam umum atau di mana? Di tanah dia aja, di pemakaman.